Tapi bukan masalah minum aia. Iyo. Kok aia lah kito minum, nu kopi lah kito makan, langan lah kito basuah. Baa rupo tantang itu, laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Kok mati lah tantu pandam, kalau bagantian kito tantang itu. Bana, Mak. Baa rupo dek pamudo namo eh, isak takunjuang abih, aia mato tak kunjuang turuik. Alah isak takunjuang abih, aia mato tak kunjuang turuik. Baginsuik-ginsuik pamudo nan basambuik, badandayuang basalindik, batungkek nak bakayun, supayo jauah nak dakek, barek supayo ringan, supayo karajo nak bansuik. Bana. Alah supayo karajo nak bansuik, padang alam padang simiak, tampat di ranah Kuraitaji, undang malam miak, undang siang matang ka ari. Iyo. Tantang ari nan ka matang, miak nan ka abih, alah sangasuik basangajo di taun nan talampau di bulan, tapek pado malam kini ko. Bana, Mak. Alah tapek pado malam kini mo, di ati den takana, di pikia den taraso. Nak manampuah jalan luruih, manjawaik kato nan bana, nak bukak undiang sabatah-batah, khususnyo kapado niniak mamak, alim ulama sagalo undangan kito nan hadir pado malam kini ko. Iyo. Aso buliah duo balun. Kan baitu bana kato pamudo. Bana, Mak. Baa di ambo tantang itu pamudo, sapanjang rundiang pamudo. Landang capek ditingkah, kato capek dikajawab, undiang capek dikambalian. Baa kini sasuai baundang pamudo juo, atau surang di bulek ti, atau sasamo duo bulek wali, duo bulek lah, atau jo mupakaik. Iyo. Baa dek ambo duo jo tigo, mupakaik ambo dulu ka pulang undiang pamudo, ka baa dek mudo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baa rupo dah, Mak, manuruik pasan biaso. Kato capek dijawek, gandang capek ditingkah, iyo, undiang capek dikambalian. Iyolah. Baa rupo dah, Mak, dek ado surang baduo. Tantu mangauik ndak abih, mangganggam ndak kameh. Iyolah. Itulah nan bapayuan kiri jo kanan, ilia mudiak. Bakantian kito dulu. Kan itu bana, Mak? Iyo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Lah manuruik pasan nan biaso bana, Mak. Lah di nan babarih bana nan bapahek. Lah nan bakuak bana nan batabang. Insya Allah, Mak, balapangan. Sampai mudo? Sampai, Mak. Ha, jadilah mudo. Baa dek mudo, sali kandak lai buliah, pintak lai balaku, eh. Tarimo kasih sali sampai di amah kuntuang lai pacah, eh. Iyo. Lamo lambek ka mananti, bayo balapangan tantang tu, ye. Bana, Mak. Bakantian dulu. Insya Allah. Pamudo? Iyo, Mak. Pamudo tu nan maimbau. Tapi sungguah pamudo, duduak sampah, tagak sabatang, salalu silang nan bapangka, karajo nan manjunjuang, urang sumando pun sakali, sagalo undangan nan hadir pado malam kini. Ateh namo silang sapangka. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato tapi, alah tadi kato bajanji, kini kato tapi, ditariak kato nyo pakai bulek aia, ka lupo buluah lamak kato nyo pakai, alah dipayuang kiri kanan. Iyo. Lah dipayuang kiri kanan, lah dapek muluik singkek, kato nan suruah-suruah, untuak ka maulang undiang silang nan pangka, karajo nan pokok. Alah sapanjang undiang-undiang pamudo tadi. Dilak kato tadi, tapi kato kini namo eh. Iyo. Dek karano di ati ado nan takana, di pikiran ado nan taraso, nak manampuah jalan luruih, manjawaik kato nan bana, dek kito maingek jo manimbang, wakatu batambah bajalan juo. Bana. Alah wakatu batambah jalan mo, dek pamudo baginsuik nan basambuik, badayuang basalindik, batungkek nan bakayu, supayo jauah nan dakek, supayo barek nan ringan, supayo karajo nan bansuik. Nak mukak undiang sapatah duo patahnyo. Iyo. Aso buliah duo balun ka baitu bana. Bana, Mak. Nan dek kami niniak mamak di siko, surang baduo, sarato alim ulama, salalu undang kami nan hadir pado mula. Asa di kato nan bana, pamudo ka basabuik jalan nan luruih ka batampuah, insya Allah bajangguik pulang ka daguak bana, pamudo bagenggong pulang lidah. 10 ditambah satu, 11 bakana, insya Allah balapangan. Alhamdulillah, kandak lah buliah, pintak lah balaku, kato lah buliah disabuik, rundiang lah buliah katangahan. Iyolah. Bakantian itu talu, Mak. Insya Allah, pamudo.